5 following te ami sai kena jabo, 5 para sai kena jabo mon ase. Yate jetia ami khan sai kena jabo, yate ena koi kena ase. Jetia apni khan prarthana kore, Pharisee khan nisna, Pharisee nisna manu khan ke dikhibole nimite prarthana nakuribi. Takhan manu laga age te khara hoi kena manu khan dikhibole nimite prarthana kore. Ami apni khan te koi dia ase, takhan ki pabole ase, sob pai ase. Yate ami khan Isor laga vachan te ami khan saba para dikhi pa ase. Ami khan logot te Isor para koi kena thaka toh ki ase koile toh, ami khan te, apni khan prarthana kura toh Pharisee khan nisna nakuribi. Pharisee khan para manu para dikhibo karne takhan prarthana kuri ase. Manu para dikhibo karne takhan khara kuri na takhan prarthana etu nisna nakuribi. Takhan para ki pabole ase, etu toh sob pai jai ase, koi kena, etu koi kena ase. Etu matlab toh ami khan la jiban te hoile bi, ami khan la life te hoile bi, apni ami prarthana kura toh, apni ami biswas kura toh, etu Pharisee khan la biswas nisna apni ami eneka hoi kena ase naki? Aji ami khan etu ke ami khan check kuri kena jabo aro 6 te koi kena ase. Hoile bi apni khan jetia prarthana kuribo, ghor bitor te jai kena dorwaja bon kuri kena, apni laga baba jun ke apni dikhibole napai, tai logot te prarthana kuribi aro apni baba jun apni lukai na ki kuri ase, apni ke asis dibo. Yate Isor laga vachan te yate ami khan saba para ami khan dikhi pa ase. Ami khan te koi kena thaka toh, apni jetia prarthana kuribo etu time te, apni upor laga etu room te jai na, dorwaja bon kuri kena apni ena prarthana kuribi. Juntu lukai na etu apni para prarthana kura, ami para prarthana kura la toh, ami khan nadikhi hoile bi etu baba Jehovah para apni ami ke asis dibo koi kena ase. Ami khan te room bitor te jai kena dorwaja bon kuri na prarthana kuribi koa matlab tu ki ase koile toh, ami khan mon biswas kuri kena, ami khan biswas kuri kena prarthana kuribi, etu wala, etu laga matlab ase. Etu para aji ami khan yate ahi kena thaka ekjon duijon hoile bi Bible te Ephesians te koi kena ase. Tate koi kena thaka toh ekjon para bi duijon bhal aro duijon para bi tinjon bhal hua nisna ami khan. Etu nisna aji ekjon duijon hoile bi yate ami khan kiman jon ahi kena ase. Etu nisna ami khan la jiban, ami khan la life toh, etu nisna ami khan biswas kuri kena, ami khan biswas para ami khan prarthana kuribo lage aro ami khan biswas para ami khan kuri jaise koile toh, tate ashirwad pai jai. Apni para nadikhe hoile bi Baba Jehovah para apni ami para nakoa age te, apni ami para nakura age te, sob tu Baba Jehovah para jani kena ase. Hoile bi apni ami biswas para truth te, hosa te ahi kena ami khan prarthana kuri ase na nai? Apni ami ke etu sai ase, etu para ami khan biswas para ami khan prarthana kuribo lage. Aro 7 te, jetia prarthana kuribo, jetia prarthana kuribo, pakan sati khan nisna misa misi kotha bar bar nakuribi. Bisi dangor aro lamba prarthana kuri kena Isor ke khushi kuribole paribo eneka nabhabibi. Yate 7 te ami khan te saba para koi kena ase, ami khan logot te koi kena aro ami khan prarthana kuri ase koina misa misi para ami khan eneka prarthana nakuribi, voice nathaka laga aro ami khan bisi lamba prarthana kura para answer paise, eneka bi ami khan jiban te yate koi kena thaka toh, eneka bi bhabana nakuribi koi kena ase. Matlab etu tu ki ase koile ami khan bisi homoi te ami khan para bhabana kuri. Joa kali bi moi apni khan logot te share kuri kena aha nisna, etu nisna, Friday din para loi kena, Friday, Saturday te apni khan logot te share kuri kena aha nisna, etu nisna ami khan prarthana tu kuri ase koina ami khan points nathaki kena ami khan prarthana nakuribo lage. Ami khan prarthana kura tu apni ami ki karne ase, etu te thik apni etu dhuri kena apni prarthana kuri ase koile tu, etu mangi ase koile tu, etu time te Isor para bi apni ke dibo ase. Bible te koi kena thaka nisna, bacha khan para mas manga time te, ama baba para tai ke pathor na dibo, nohoile sap na dibo, ena ami khan Bible te koi kena ase Matthew te. Etu nisna ami khan la jiban hoile bi, ami khan la life hoile bi, etu nisna ami khan nakuribo lage. Ami khan Isor logot te apni jiban te, ami jiban te ki lagi ase, etu ami khan Isor ke mangi ase koile Isor apni ami ke dibo ase. Kile koile Matthew Matthew chapter 7 verse 7 te bi koi kena ase. Mangibi aro apni ke dibo, bisaribi aro apni pai jabo, matibi aro apni ke khuli dibo, etu koi kena ase. Matthew chapter 7 verse 7 te. Etu nisna apni ami mangise koile toh, apni ami khuli dibi knock kurise koile toh, Isor toh apni ami ke khuli dibo ase. Aro apni biswas para bisarise koile toh, apni para ki bisari ase, ki bisari ase, etu tu apni ami pai jabo ase. Etu para ami khan etu biswas para ami khan bisari kena ami khan jabo lage. Etu para etu bi apni khan logot te etu bi koi dia ase. Aro ami khan aro bi tai khan nisna nakuribi, apni khan prarthana kuri kena mangibole age hi apni laga Baba jani kena ase, apni ki lagi ase. Age te ami koila etu verse 8 te asile, Matthew chapter 6 verse 8 te ase. Etu para ami khan yate Bible te koi kena thaka nisna, apni ami para namanga age te Baba Jehovah tai sob jani kena ase. Ami khan para ki lagi ase koi kena ami khan yate Bible te koi kena ase. Etu name para prarthana kuribi, sorgot te thakia ami khan laga Baba, apni naam pavitra ase. Yate aro bi ami khan sapha para ami khan dikhi pa ase. Ami khan para prarthana kura laga tu bi ase, sapha Isor ase. Etu para ami khan apni laga desh te ahibole dibi, sorgot nisna etu prithibi bi apni khushi hobole dibi. Ami khan hodai hodai ki lagi, ki lagi di thakibi. Ami khan laga pap khan maaf kuri dibi, jineka ami khan dusra dusra khan laga pap te maaf kuri di. Yate ami khan Isor laga kotha para bhal para sapha para koi kena ase. Ami khan Isor logot Jisu tu sapha ase, ami khan etu jani ase. Etu nisna ami khan laga mon te etu accept kuri kena, aro hodai ami laga jiwan te, ami laga jiwan te, ami khan laga jiwan te ki khabole mon jai, aro ki lobole mon jai, ki kuribole mon jai, etu tu ami khan laga jiwan te Isor para hodai ami khan logot provide kuri de. Etu nisna ami khan yate aro bi ami khan logot verse 12 te koi kena thaka tu, ami khan yate Isor logot te ami khan hodai ami khan prarthana kuri ase. Ami khan laga pap te apni maaf kuri dibi, aro ami khan para dusra manu ke maaf kura nisna ami khan etu hodai ami khan prarthana kuri. Hoile bi bisi homoi te ami khan manu ke maaf dibo napare. Hoile bi bisi homoi te ami khan manu ke forgive dibole napare. Mukh para tu ami maaf di ase ne koi hoile bi, mon te tu ami khan manu ke khimai dibole napara laga. Etu laga mon te, etu laga te ami khan khara kure. Etu karne ami khan logot te koi kena thaka tu, Pharisee khan nisna nakuribi koa tu, apni ami ke koa tu. Etu nimite koa ase, etu para aji apni laga jiwan, ami laga jiwan tu, manu ke, aji apni ke moi maaf di ase de koina apni mon pura para tai ke maaf dibo pari ase na nai, ami khan laga jiwan. Nijor laga kokai bhai khan te hoile bi, nijor family khan te hoile bi, nohole ba nijor laga friends khan, nijor laga neighbors khan te hoile bi ami khan eneka manu ke khimai dibole pari ase na nai? Aji bisi manu, bisi biswasi manu khan, bisi manu khan Isor laga biswasi ase ekta koi, hoile bi mukh para tu maaf de, hoile bi mon te thaka etu tita tu phekai dibole napara manu bisi ase. Apni khan ekla te koa nohoi, hoile bi ami para loi kena ami khan sob eneka laga para ami khan khara kuri kena thaki ase. Etu tu ami para loi kena ami khan sob etu ami khan dui kuribo lage. Etu para ami khan change hobo lage. Etu para ami khan age jabo lage. Etu para ami khan etu laga rasta para ami khan uthi kena jabo lage. Etu pap laga, etu thik nahoi koa laga tu ami khan chari di kena ki thik ase, etu jaga te ami khan follow kuri kena ami khan jabo lage. Ami khan Isor te hodai ami khan prarthana kure. Ami ke porikha te jabole nadibi, ami ke dukh te jabole nadibi, ami khan prarthana kure. Hoile bi ami khan logot te ami khan hodai Isor ke respect para ami khan etu kuribole napare. Aro Isor ke obey kuribole napare. Aro Isor ke morom kuribo napare. Mukh para tu morom ase, mukh para tu loi ase koi hoile bi, ami khan laga mon para Isor ke accept kuribo napara manu bishi. Biswasi manu khan etu ase, etu para aji apni ami dukh pa tu ki laga galti para, ki para dukh pai ase, apni laga galti nimite, ami laga galti nimite ami dukh pai jai thake. Ami khan Isor kam tu kuri ase. Hoile bi ami khan bisi homoi te ami khan kuri ase, hoile bi kunba la ami khan bisi mon pura di kena ami khan prarthana kurile bi etu kuribole napare. Aro ami khan Isor laga kotha huni ase, hoile bi pura mon di kena ami khan hunibo napare. Etu nimite apni karne ami asirwad tu pai ase, blessing tu pai ase hoile bi, etu blessing tu ami khan pura ami khan etu tu apuni ami ke blessing tu di ase hoile bi apuni etu ami etu lobole napare. Ki karne apuni la biswas nisna, ami laga biswas nisna, ami khan doubt te aha nisna, gorom bi nohoi, thanda bi nohoi kena thakise koile toh, etu major te kun dukh pabo, apuni khan dukh pabo ase. Etu karne ami khan gorom bi nohoi, thanda bi nohoi kena ami khan thakibo lage. Apuni khan dusra manu laga pap ke maaf kurise koile, sorgot te thaka Baba bi apuni khan laga pap ke maaf kuri dibo je. Ami khan yate saba pra iman bhal verse yate koi kena ase. Ami khan pra dusra manu ke forgive dise koile toh, khimai kuri dise koile toh, ami khan sorgot te thaka Baba Jehovah pra bi apuni ami ke khimai kuri dibo koi kena ase. Yate koi kena thaka toh aru yate hoile bi apni khan dusra manu laga pap ke maaf kura nai koile, sorgot te thaka Baba bi apni laga pap ke maaf nokuribo, yate koi kena ase. Apuni la jiwan, ami laga jiwan te Isor pra koi kena thaka dina. Apuni dusra manu ke khimai dia nai, forgive dia nai koile toh, opor te thaka, sorgot te thaka Baba Jehovah pra bi apuni ami la jiwan te khimai nadibo koi kena ase de. Etu karne ami khan mon pura loi kena ami khan manu ke maaf dibo lage. Tate pra ami nijor laga kahani ekta apni khan logot te share kuribo mon ase. Ami la jiwan te, ami laga life te, ami manu ke khimai dibole napara manu ekta ase. Hoile bi ekta homoi te ami khan alak alak hua te, ketia etu khan kotha hunile ami mon dukh nokore. Etu khan hunile ami khushi pai. Kile, ami khan logot te etu dukh ekta, ena la ekta naise koile toh, ami khan prarthana te ami khan deep jabole napare. Hoile bi etu huna pra aru bi notun step te uthibo pare. Etu pra ami bishi eki logot te kam kuri thaka manu khan logot te bi ami etu koi, apni biya ase, apni etu ase, khushi pabo ami etu. Kile ami khan bhal ase koile toh tate pra ami khan utani hoi jai. Tate pra ami khan utani hoi jai, tate pra ami khan Isor la kam tu kuri ase koile bi ami khan pura mon di kena ami khan kuribole napare. Hoile bi jetia ami khan logot te biya ase koa time te, ami khan tate ami khan bishi aru ami etu jaga te biya ase koile toh, ami tate pra ami khan change hoi kena jabo lage, ami tate ena kuri kena jabo lage koina, ami khan etu jaga te aru notun step te aru bi ami khan change, ami khan laga, ami khan bhabana aru kam te hoile bi ami khan notun aru dikhibo pare, notun aru learn kuribo pare. Etu karne ami khan Isor kam kura hoile bi aru ami khan fasting loa time te hoile ki laga te hoile bi ami khan positive mind te ami khan thakibo lage. Ketia ami khan positive te nohoi kena negative te apuni ami kam kuribo lage, ketia bi apuni ami sati napabo. Kile mon sapha thaka khan khushi khushi thakibo koa nisna, etu nisna. Ami khan hodai positive, positive te ami khan la jiwan, ami khan la life tu kam kuri kena jabo lage. Ami khan family te hoile bi, mota maiki laga line te hoile bi, aro family te, society te, aro department, chutu chutu group khan hoile bi, ketia negative pra kam kuribo, etu laga tu ketia bi age jabo napare. Ketia bi etu laga group, etu laga society tu ketia bi grow hobole napare. Etu karne ami khan kam te hoile bi, mota maiki te hoile bi, ekjon ekjon te biswas aro trust rakhibo lage. Mota aro maiki, maiki pra mota ke trust nathakina, mota pra maiki ke trust nathakina kuri thakise koile tu etu mota maiki trust nathake. Ketia mota maiki ekjon ekjon te trust thakina, biswas thakina, aro ketia mota pra hoile bi maiki te positive bhabana te, aro maiki pra hoile bi mota ke ena thakise koile tu, ena thakise koile tu family age te jabo pare. Aro bishi homoi te, bishi homoi te family te mota maiki laga major te nana kila bishi bhag sipai manu khan toh puri dikhi na aro sipai manu aro business kura manu khan specially etu khan toh nijor maiki bacha khan dukh time te tai khan dukh pai ase na, tai khan ki kuri ase etu bi najane, bishi bhag ena thake. Toh bishi manu Isor morom najani kena ena nisa pani te khai kena ena kuri kena aha time te, etu time te ekjon ekjon major te misunderstanding olai. Etu pra hi family bhanga bhangi tu tate pra hoi jai. Etu karne etu pra, etu laga Saitan pra etu laga jaga tu lobole thakibo lage. Mota maiki khan hoile bi. Aro hajira kuri kena kha laga ek family khan hoile bi, nohoile ba ama baba pra apni ke poribole dia ase, nohoile ba ami khan poribole dia ase. Etu khan hoile bi nijor laga ama baba te Isor nisna manibo lage, aro Isor nisna apni ama baba ke ena respect kuribo lage. Kile koile toh ami khan bishi homoi te ami toh mature hoise, ami toh dangor hoise koi kena apni bishi manu nijor ama baba te obey nokura, nijor laga ama baba kotha namana, aro ama baba ke respect nokura manu bishi thake de. Ami apni khan laga jiban te kinaka jai ase najane hoile bi ami laga jiban te ketia ami ghor te ami ahibole ketia takhan re ami khobor dibo. For example, ami Tuesday nisna ahibo koina takhan logot te contact kuri kena family logot ketia kotha kuribo. Etu kura time te takhan pra ami ke bishi respect di. Nijor laga bacha ase, etu bhabana nokore takhan. Takhan bhabana kura toh ki ase koile toh, Isor laga servant ekta ahi ase. Ami khan ghor sapha kuribo lage. Taila room khan sapha kuri, ki khabole ase pura ready kuribo lage koina. Ama baba, kokai bhai khan, bhabi khan, takhan ena kuri kena. Ketia moi ahibo, aha time te ghor toh ekdam sapha hoi kena takhan ena pai. Etu time te ami takhan toh ami ke ena respect di, etu nisna ami bi bhabi khan aro kokai khan aro ama baba ke etu nisna ami bi respect di. Etu takhan toh ami ke respect di ase aro ami pra bi takhan ke respect di ase. Etu ekjon ekjon ke respect dia time ki ahi jai koile toh Isor laga blessing, Isor laga ashirwad toh ahi jai family te. Etu pra mota pra hoile bi maiki ke respect kuribo lage, maiki pra hoile bi mota ke respect kuribo lage, bacha khan pra hoile bi nijor laga ama baba ke respect kuribo lage. Hoi, apuni marriage hoi kena bi thakibo la, apuni bishi mature hoi kena bi thakibo la, hoile bi apuni laga ama baba karne apuni bachi ase. Apuni laga ama baba karne ami bachi ase. Etu karne ami khan kiman pura puri bi hoi jabi. Hoile bi ama baba bi toh ami khan takhan karne toh ami khan bacha ase. Etu nisna ami khan society te hoile bi ami khan society alag alag te hoile bi department alag alag te hoile bi ami khan nijor laga elders, ami khan leaders khan te ami khan respect. Tai khan te respect dise koile tai pra bi apni ke respect dibo de. Moi etu kobole mon ase. Ami ketia, moi manu pra experience hua manu laga ami nijor experience hua laga ami share kuribo mon ase. Ketia ami bosti te ahe, bosti te aha time te, ami women leader te, women pastor te ami bishi respect kore. Kile koile tai, ami tu pura likha te hoile bi takhan tu chutu ase. Hoile bi tai pra ami ke bishi respect diye. Ami aha time bishi respect diye. Aro ami aha time te takhan pra women service khan hoile bi ketia ahibo aha time te takhan pra ekdam respect pra moi khan aha laga naam pra koina service khan program khan organize kuribo. Etu time te ami khan bishi khushi pra aro tate takhan te ami khan respect kuribo pare. Etu nisna ami khan laga jiwan, ami khan laga life tu etu nisna takhan ke respect, takhan toh ami khan ke respect dia time te aro ami khan bi, ami khan chutu ekta ase hoile bi ami khan logot te hoile bi iman respect dia toh ami khan toh takhan ke kile respect nadibo koina ami khan aha time te hoile bi enaka relation tu enaka thake ami khan. Relationship koa toh ami khan mota maiki nohoile ba boyfriend and girlfriend etu ekla bi koa nohoi hoile bi ami khan Isor laga line te hoile bi etu relationship tu ami khan mojbut kuri kena ami khan thakibo lage. Ena hoise koile toh ami khan ekjon ekjon te respect kura time te blessing tu tate ahi jai. Etu karne aro third te ami khan verse 16 pra ami khan aro sai kena jabo. Verse 16 te yate ami khan dikhi ase. Jetia apni khan Isor laga naam pra nakhai kena thakibo, Pharisi khan nisna dukh dikhai kena nathakibi. Tai khan pra manu pra dikhibo karne thakia, etu nisna apni ami ke nathakibi koa ase. Aro 17 te koi kena ase, hoile bi apni khan jetia Isor laga naam pra eku bi nakhai kena thakibo, apni khan mukh bhal pra dhulabi, chuli bhal pra dhulabi, matha bhal pra kanghi mari kena sapha pra apni thakibi koa ase. Yate Bible te koi kena thaka toh. Tene hoile apni khan fasting loi ase manu pra nabujibo. Hoile bi Isor para tu apni ke janibo. Apni ke janibo aru Isor para apni ke sabas koi kena, apni ke very good koi kena apni logot te Isor laga blessing tu pabo aru Isor laga blessing tu dibo koi kena ami khan yate Isor laga bachan te etu koi kena ase. Aru 19 te koi kena ase. Etu prithibi laga dhun khan tu jama nokuribi. Jun jaga te hira biya kuri dibo, moila hoi jabo, aru chor manu ahi kena bhangai kena loi jabo. Yate etu koi kena ase de. Matthew chapter 6 verse 19 te. Etu ami khan yate koa matlab tu ki ase koile tu, ami khan bishi homoi te ami khan ten tithes khan nadibo. Aru ami khan manu modot mangi kena department alag alag eneka aha time te hoile bi ami khan bishi homoi te ami para loi kena ami khan bishi homoi te tai khan ke dibo karne ami khan bhabona nokore. Aru tai khan aha time te hoile bi ami khan tai khan opor te khushi para prarthana kuri kena dibo laga jaga te ami khan tai khan laga jiban te ami khan backbiting kuri aru kotha biya khan koi te ami khan jiban bishi homoi te ami khan eneka thake. Hoile bi ami khan etu sob para tu ami khan etu ami change hobo lage. Kile ekta Christian, ami khan biswasi manu ase koina aru ami khan Christian ase koina ami khan ase. Etu nisna ami khan la life hoile bi ami khan la adat khan hoile bi change hobo lage. Pharisee, Pharisee, ami khan Pharisee hobo ase. Hoile bi Pharisee nisna apni la jiban, ami la jiban ena thakise koile tu ami khan Isor laga blessing te ami khan phuchibole naparibo. Aru 20 te koi kena ase. Soros laga dhun jama, soros te dhun khan jama kuribi. Jun jaga te kira khan biya kuribole naparibo, moila hobole naparibo, aru chor manu ahi kena bhangai kena loi jabole naparibo. Yate koi kena ase saba pra. Apni la jiban, ami la jiban te koa toh, ami khan la dhun pani toh, ami khan la dhun toh sob toh sobor te jama kuribi. Kile tate chor manu bi ahibo naparibo, tate chimti pra bi biya kuribole naparibo, koi kena ami khan yate koi kena ase. Etu matlab tu ki ase koile tu, ami khan la tithes tu, ami khan la ten tithes tu, aru ami khan dukh manu te hoile bi ami khan khushi pra ami khan modot kuribo lage. Apuni pra manu ke modot diya, apuni ten tithes diya, etu tu ek din etu laga inam tu apuni ami pabole ase. Etu karne ami khan, aru verse 21 te koi kena ase, kile koile apuni khan laga dhun khan jun jaga te ase, apuni laga mon bi tate hi ase. Yate koi kena ase de. Ami khan bishi homoi te, ami khan pra ghor te, for example, ami ghor te kiba saman ekta, bhal saman ekta ami bishi dam la ase ghor te etu rakhi dibo. To ami olai ase, kotha tu kuri ase. Hoile bi ami ghor te tate ami saman ekta rakhi ase. Tate manu ahi kena dhuribo na nai na, nohole ba manu ahi kena chor kuru etu bhabona kuri kena. Mangso tu bohi kena ase, gao tu bohi kena ase, hoile bi mon tu etu saman jaga te. Etu nisna te koa ase, etu pra ami khan yate Bible te koa nisna. Aji ami khan Isor laga kotha tu huni ase hoile bi, ami khan laga atma, ami khan laga mon tu alag jaga te ami khan thaki ase naki? Eneka hoile tu apuni ami